ТӀаккха цул тӀаьхьа хиира Ӏумар ибн Хаттаба ислам дине вогӀучу хенахь цуьнан 27 шо хилар. Ткъа иза ислам дин доладелла 6-гӀа шо дара аьлла. ТӀаккха ислам дин долалучу хенахь Ӏумар ибн Хаттаби 21, 22 шо хилла хуьлу-кх. ТӀаккха хӀоккхахь тидо ян дезарг хӀун ду аьлча, Ӏумар Хаттаби дийцарехь аша дешна хир ду, Ӏумар Хаттаба цу хенахь муха стаг вара Макки чохь. Цу Макки чохь эла а волуш, цхьана кхечу Ӏарбойн тайпанашца дов даьлча, и дов къасто вогӀуьйтуш, хьалхавоккхуш верг а волуш, иштта майра доьналлица стаг вара Ӏумар Хаттаб. Мича хенахь дара иза, цуьнан мел хан йолуш дара иза? 20, 21, 22 шо долу хан яра-кх цуьнан иза. Цу хенахь Ӏумар ибн Хаттаб Макки чохь, Макки арахьа вевзаш волуш, майраллица, доьналлица, тӀаккха муьлхха хӀумангахь, девнехь, къасто дезачу хӀумангахь хьалхавоккхуш волуша къонах хилла. Пайхамар асхьабашна дуьхьал цо и къизаллаш лелош, цунах нах кхоьруш йолу хан, оцу дийцарехь аша ма-дешшара, и хӀун хан ю? 27 шо кхачале йолу хан ю-кх, и дӀадахана долу шераш ду-кх. Оццул и жима волчу хенахь хилла ву Ӏумар ибн Хаттаба вайна вевзаш волу буьрса стаг, вайна вевзаш волу майра стаг, вайна вевзаш волу доьналлица волу стаг. Ткъа муха хилла техьа и цу хенахь иштта? Дера хилла, мультикаш чохьий, играш чохьий кхиъна воцун дела. Я чуьра дас-нанаса гонахьарчара 30 шо кхаьччи, бер ду хӀинца а бохуш кхиъна воцун дела. Цундела хилла цунах къонах. И къонаха ван везаш ву, ша-шах хуьлуш вац иза. Тахана вай я 20 шо кхаьччунна бер цӀоз олу. Цунах хӀун къонах хир ву тӀаккха? Шен гонахьа болчара, шен чохь болчара бер цӀоз бохуш кхиош волчух цунах хӀун къонах хир ву? И ша бер цӀоз ду бохуш, цундела дӀалелакх игра чу хуий. Бер цӀозо ца лелош дерг лелош игра чу хуий. Ӏакх иза тӀаккха. Мультикашка хьоьжуш Ӏакх иза, киношка хьоьжуш Ӏакх иза. ХӀунда Ӏа иза? Цуьнан шена эхь хӀунда ца хета и хӀума лело? Уьш берийн хӀуманаш ду, бер цӀозо лелош хӀуманаш ду уьш аьлла, ша и цунах и динехь мегаш дуй, даций хаттар а ца хӀоттош, ша цу хӀуманах юха хӀунда ца волу? Ца волу цуьнан дас-нанас, уггар хьалха кхидӀа цуьнан гонахьа, цуьнан чуьра гергарчара а бер цӀоз ду и, хӀинца бер ду иза бохуш кхиош волун дела. 15 шо кхаьччи а бер цӀоз хуьлу, 20 шо кхаьччи а бер цӀоз хуьлу, 30 шо кхаьччи а бер цӀоз хуьлу, и маца волу цу бер цӀозалла, цу хенара и дехьа маца волуш ву, иза цуьнан жоп дан а дац. А пайхамар замангахьа иштта кхиош ца хилла. Цара шайн бераша дукха кегий долчу хенахь дуьйна кхиош хилла. МуӀавият нана. Цхьаммо аьллачу хенахь, МуӀавият дукха жима а волуш, дукха чӀогӀа жима, жима бер цӀоз долуш хенахь, цхьаммо аьлла-кх хӀара, иштта цхьа паччахь хир волуш ву хӀара, цхьана махка паччахь хир волуш ву хӀара аьлла. Цуьнан нанас аьлла-кх, хӀинца лаьттах воллийла иза аьлла цхьа, вай лелош долу дешнашца аьлча, цхьа цу кепара маьӀнехь дешнаш аьлла-кх цуьнан нанас, нагахь цхьана къоман бен паччахь цунах хир вацахь аьлла. Иштта кхиош хилла. Цуьнан и жима волчу хенахь дуьйна, и боккъал бер цӀоз долчу хенахь дуьйна цуьнан чу дуьллуш хилла, хьо ву хӀокху дуьненна а куьйгалла дан дезаш верг, хьо ву къонах. ТӀаккха цо ша ойла ма йо ванах, оццул чӀогӀа стаг со волахь, со играш чу хиъна Ӏан йиш ма яц олий. Цо шен цхьа кханенна ойла а еш, гӀайгӀа а беш, цхьа къонах хилла хьош, цаьрга цу къонахашкара масал эца хьош, дӀавоьду иза. Цундела хӀун хилира МуӀавиятах? Шен нанаса бер цӀоз, боккъал бер цӀоз ша долчу хенахь, цхьана къоман бен паччахь хир вацахь, хӀинца лаьттах вуллур ма ву ша иза бохуш, кхиийна волчу МуӀавиятах хӀун хилира тӀаккха? Массо а бусулбанех паччахь хилира-кх МуӀавият. Иштта ахь кхиорах терра хуьлуш ду цунах, цу берах. ЙоӀ ялахь, кӀант валахь башхалла а дац. Тахана вайна атталлина бер дӀадижош а, тӀаккха и доьлхучера дӀасацо а, иза цхьа пайда мел боцу хӀуманах кхера а деш, арарчу боданах кхера а деш, арахь Ӏаьржа ю, тӀаккха догахь цхьаъ хӀара вогӀу, кхин вогӀу бохуш, цхьа цу хӀуманашах кхера а деш, и кхерам чу а буьллуш кхиа а дой, тӀаккха лелахь бер 15 шо кхаьччи, 20 шо кхаьччи, хаттар дан эхь ца хеташ я яхь йоцуш, буьйсанна аравала кхоьру ша, буьйсанна беша вала кхоьру ша бохуш. ХӀун дан деза ша, жин даьлла те чу? Ца даьлла дера жин. Хьуна чу ца йиллина-кх и майралла, доьналла хьуна чу ца диллина-кх, Ӏама ца дина-кх хьуна, довза ца довзийтина-кх иза. Жин ма дац хьо кхерош мелхо, и жин ша ду адамах кхоьруш. Хьо шех кхоьруш гичи бен, и хьуна хьалха майра долуш дац. Адам гича хьуна, жин гича хьуна, и тамашийна кхоллар хетта хьо цунах муха кхералур вара, баккъал хьайн бӀаьргашна схьагича. Оцу кеппара адам гича, цуьнан хьо ду тамашийна кхоллар. Цхьа тамашийна кхоллар, кхераме кхоллар хьо ду цуьнан, хьо ма гиннехь и кхерало, и до ду хьоьх. Амма ахь майра даьккхича, хьо цунах идда волавелча, цуьнан и хьоьх кхераделла додуш хенахь ша дина долчу статанах хьо кхеравелча, тӀаккха хӀара-м соьлла гӀийла верг ву хӀокхахь олий, тӀаккха хьан коча догӀуш ду и хьуна. ТӀаккха кхерамаш туьйсу цо хьуна. Цо туьйсуш болу кхерам цхьа ойланашций бен бац. Оцу ластехь, хӀума ластийна, улле хӀума йожийтина хир ду уггар дукха а цо деш дерг. Цу хӀуманах кхоьруш долчу уммато хӀун, муьлха толам, хьан тӀехь хӀун толам боккхур бу? И дерриге хӀун ду? И бер къонах кхиа ца дар ду. ХӀинца и кхиа ца дар совнаха, вай кхетамашкара а дӀадаьлла иза, оцу хан чохь стагах къонах хила йиш ю бохург а вай кхетамашкара а дӀадаьлла иза. Хьалхарчу тӀемехь вайна дуккха кегийнаш гина и видеош хӀинца а йолуш доллушехь, вайна хӀинца вайн кхетамашкара а дӀадаьлла оцу хан чохь. 15-20 шо долу хан чохь стагах къонах хила йиш ю бохург а. ХӀинца дукха хан йоцуш Францехь хилларг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдина боьха керста вийна волу Ӏабдулла, 18 шо долу кӀант. Верриге орцах ваьлла-кх дуьнене, дан йиш яц цо иштта дерг. Цуьнан хенаца бер цӀоз ду иза, цуьнан хенаца дагадогӀу хӀума а дац иза. ХӀокхарна шайна и къонахалла ца йовзарна, шаьш шайн доьзалшна и Ӏама ца йина, цаьрга шайн доьзалшкахь и ца хиларна, кхечаьргахь а и хила йиш а яц моьтту. Царна и хила йиш йоцуш долу хӀума ду моьтту иза. Амма шен хеннахь дила ма-дезза, шен хеннахь и чудилча, хуьлуш ду иза. Ухьуд-гӀазотехь кху уммат ФирӀавн ву аьлла, шен дегӀаца диллича, шел доккха дегӀ доцуш, нуьцкъаца диллича, шел боккха ницкъ боцуш, цуьнан корта гӀеххьа стагега айба а ца луш, оццул буьрса доккха дегӀаца онда стаг Макки чохь эла хилла волу Абу ЖахӀл вийнарг мила ву? 13-14 шо долу ши кӀант ву-кх. 13-14 шо долу ши кӀант оцу Ухьуд-гӀазотехь и магӀарш хедош чу хьаьдда Абу ЖахӀл муьлхарг ву гайта шайна аьлла, цхьана асхьабега хатта а хаьттина, цо шаьш шена и гайтча, къийса а луш, и оцу гӀазот юкъахь, тарраш детташ долчу гӀазот юкъахь, и магӀарш хедош чу хьаьдда, тӀелетта цу шиммо вийна охьавиллира иза. 14 шо бен дацара цу шинна. Цу замангахь ца бехира цхьаммо, цу шимма дан йиш яц иштта дерг. Цхьаммо вербовать вина, цхьаммо дайтина цаьрга. Бер цӀоз ду уьш, цаьрга далур долуш хӀума дац иза, ца бехира цхьаммо. ХӀунда аьлча церан замангахь верриге вара иштта. Иштта кхиош бара уьш, и къонахий хила кхиош бара уьш. Цундела вара Ӏумар-Хаттаб а 20 шо кхачале дуьйна, 20 шо кхаьччу хенахь Макки чохь, арахьа вовза а вевзаш къонах. Девнехь, хилла долчу гӀуллакхехь хьалха а воккхуш. Кхунна хьалха шаьш ийман диллар а лечкъош, кхуьлла а, кхуьнан дехенара болчу наха а цхьаьна. Кхуьнан дехенара болчу наха а цхьаьна, шаьш бусулба дине даьхкина хилар кхунах лечкъа а деш, оццул буьрса, майра, гӀараваьлла стаг вара Ӏумар-Хаттаб. ХӀунда вара? Иштта кхиийний дера вара. Шашах хилла вацара иза. Воккха хилчахьаний, кхоьрур вац тахана, кхера хьалакхиаво, шо кхачале дуьйна, ши шо кхачале дуьйна, цуьнан кхетам кху дуьнен чохь цу берийн кхетам дӀаболалучу хенахь дуьйна цуьнан чу буьллу и кхетам, харцдерг дийцар, хӀума лачкъор, ямартло яр, стаг Ӏехор, хьарам-хьанал ца къестор, цу беран чу дуьллу иза, воккха хилчахьаний дӀадер ду, воккха хилчахьана кхоьрур вац бохуш. тӀаккха вайна дукха гина-кх баккхий берш, баккхийчарна юкъахь баккхий берш гина-кх вайна, хӀоранна а хир ву-кх иштта вевзаш, ладоьгӀучарна юкъахь а хир бу-кх уьш шорта а буьйсанна боданах а кхоьруш. Цхьа цӀеххьана шен ӀиндагӀ гучудаьлча, цу ӀиндагӀа а кхоьруш. Цхьанхьа ша новкъа воьдуш волуш, и лампа тӀогӀун нисъелла, и шен ӀиндагӀ хьалха даьлча, шен ӀиндагӀа а кхоьруш нах вайна хӀоранна а бевза-кх. ХӀунда бу уьш иштта? И кхерам царна иштта чубиллина болун дела. Хьалха вай дайша, хьалха замангахь вай дайша ма-Ӏамадара, хьо борз ю бохуш, ца кхиабо хӀинца. Мелхо а хӀинца цицках а цхьаьна кхийра Ӏамош кхиабо. Хьалха борз ю хьо, доьналла долуш, чӀогӀа стаг ву хьо, къонах ву хьо бохуш кхиавора. Ткъа хӀинца цицках кхера а цхьаьна, кхин пайда мел боцу йолу хӀуманах кхера а цхьаьна, дахках кхера а цхьаьна Ӏамош ду и бераш цу кепара. ТӀаккха церах хӀун къонахий хир бу? Я цаьргахь хӀун майралла, хӀун доьналла хир ду цаьргахь? Баккхий хилчахьана хир ду, дӀанислур ду бохуш долчу кхетамо хӀаллакдеш ду вай къам.